Pwede. Oh my God. Wala, gyud. Nag-trick shot magyud ko nga walay ball maigo. Sure ka? Kuya dong, oras na para. Uy! Ay, last. Sige. Give chance. Ay, wala pa to. Give chance. Sige, give chance. Last na ni, bawal na ta mamali. Pag mamali, wala na. Pusga pud. Hapit. Sarap ka na, shot. Tuloy. Lisod magyud ang kalaban, that's why di ko ka-focus. Man. Alright. Focus na ko. Kanina lang orange. Break. Bear with me. Kira. Lagi. Kuya do, oras na para. Nakakaangas, man. Yay! Bang, damn, son. Shoot. Nice. Yes. Nahin lang yung tira. Yes. Nice. Okay, kabalo ko siyang technique. Tawang pagawit. Line niyang way pagkawit.